Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam mulia bandum ukeue rakan-rakan lôn nyang na bansigom nanggroe Aceh dan rakan-rakan lôn nyang na di luwa nanggroe. Meunan cit, teurimong geunaséh keu bandum peundukong Abusyik Ureueng Gasien nyang ka neukomen video nyang geuposting oleh Jenderal X bak YouTube. Teurimong geunaséh keu droeneuh ka neukomen, baik neukomen neubri dukungan keu lôn untuk tapeusadar Abusyik, untuk tapuwoe keulayi ingatan Abusyik nyang ka gadôh. Karena bansa Aceh kon bansa nyang hujat ulama. Bansa Aceh kon bansa nyang hina ureueng laén. Bansa Aceh kon bansa nyang peukabéh ureueng laén. Karena bansa Aceh bansa nyang teuhoreumat. Bansa Aceh bansa nyang meuadab. Bansa Aceh bansa nyang na adat istiadat, sesuai dengan nyang ka geukeubah oleh indatu teuh, raja diraja dan padub-padub droe sultan, meunan cit sampai troh bak wali nanggroe, wali neugara. Artinya bansa, saboh bansa nyang meuadab, nyang ka meusyeuhu jithèe ban saboh donya. Na peureunah bansa geutanyoe standar dengan limong boh neugara-neugara super power di dunia, padub-padub abad nyang ka u likot. Geutanyoe aneuk cucoe daripada bansa Aceh nyang udeb bak abad ke-21 nyoe, nyang udeb ateueh rhueng bumoe Aceh nyoe sampai thon 2019 nyoe, adak jeuet ka hana taikuti ban 100% kiban peusan-peusan dari gurèe teuh, dari kiban amanah-amanah dari gurèe teuh, kiban bukon meunumat-meunumat nyang ka lheueh tameurunoe, nyang na meurunoe ideologi Aceh Merdeka, ataupun nyang na meurunoe ideologi Aceh, ataupun nyang na baca-baca buku sejarah. Kiban keuh indatu geutanyoe awai, raja diraja. Jadi, rakan-rakan lôn, teurimong geunaséh. Ka neuhujat lôn, teurimong geunaséh. Neuteunak lôn, neucaci maki lôn, teurimong geunaséh. Seumoga Allah bri peutunyok keu droeneuh nyang mantong kuto pikeran, nyang mantong kuto até. Seucara pribadi rakan, lôn hana peusoalan sapeue pih deungon Abusyik Ureueng Gasien nyan, meulôn turi pih hana. Baru-baru nyoe lôn kalon bak medsos ka viral, deungon sabab geutem hina ulama, geutem caci ulama, geutem hujat peumimpin-peumimpin GAM nyang di Aceh, geutem kon geukritik, kritik ngon hujat beda. Meunyoe kritik, memberi masukan, memberi saran dengan cara-cara yang sangat persuasif, dengan cara-cara yang meuadab. Nyoe geuhina. Seumoga Abusyik beubagaih puléh, beubagaih sadar, meunan cit rakan-rakan peundukong Abusyik. Woe keulayi seumangat. Seumoga ureueng droeneuh nyang komentar-komentar keu lôn nyang miring, kon aneuk bajeueng. Lôn meulakèe beukon aneuk bajeueng. Meunyoe nyoe aneuk bajeueng, seumoga beubagaih troh bala ateueh neuh, beuwaba puta neuh, ataupun beubèk meuteumeung eu nanggroe Aceh nyang mantong nyang di Malaya. Karena tipikal aneuk bajeueng teutap adu domba, hina ureueng laén, hana peuyum buet ureueng laén. Bah pih yah-yah ma-ma geurasa peue nyang ka lheueh maséh tapeubuet inoe di Aceh. Miseue jih, meu'ah cakap tapeugah, yah Abusyik Ureueng Gasien ataupun Mulyadi M Jalil di Laweueng geurasa cit peue nyang ka maséh. Nyang gohlom maséh, saban-saban ta-useuha. Meunan cit miseue taneuk peumeurdeka nanggroe Aceh, saban-saban ta-useuha kiban cara. Tapi meunyoe tapeuhina ureueng nyang ka lheueh peubuet awai hana taboh yum, nyan saban cit lagèe tapeuhina droe teuh. Pulom ureueng-ureueng nyang lahé watèe thon 2005, hana geuteupeue asal usul, hana geuteupat seunambong, ka geujak sambong pukat putôh. Nyang pokok jih nyang jeuet keu peusoalan bagi lôn, nyang teupéh até lôn seulaku generasi bansa Aceh, umat Muhammad, lôn paham Ahli Sunnah, Ahlussunnah wal Jamaah, Islam Ahlussunnah wal Jamaah di Aceh, lôn teutap berpedoman bak ulama, teutap berpedoman pada Al-Quran dan hadis dan peunutoh bak ulama. Peue mantong nyang ka lheueh geucok sikap lé ulama Aceh teutap lôn patéh. Baik pih ulama nyan salah nibak mata ureuëng droeneuh hinan. Ha, tapi lôn hana lôn jeuet, hana lôn bantah ulama. Ha, seubrok-brok ulama lagée geutanyoe ibadat, ban tamsilan jih. Jadi, walaupun tapeubrok ulama, ureuëng nyan na iéleumé, ureuëng nyan ka lheueh geubeuet, ka geutuoh cara taubat. Meunan cit geutuoh, kana, peue kheun, murid, murid bai kana murid. Jadi, hana selevel dan hana wajar tajak hujat lé geutanyoe, tajak hujah lé geutanyoe hana wajar. Nyan meunurot lôn kan. Maka, terpanggil até lôn untuk lôn bela bila na lôn bela ulama, bila na komentar-komentar miring bak Facebook, baik pun bak medsos laén, bak YouTube, lôn bela. Ha, karena hana laén geutanyoe, meunumat geutanyoe di Aceh secara agama meunyoe kon bak ulama. Peue nyang ka lheueh geufatwakan lé ulama harôh tapatéh. Nyan ban rakan. Jadi, nyan memang ureuëng droeneuh hinan nyang seupaham deungon ideologi Abusyik, neucok sikap ataupun neucok peunutoh untuk beutôi-beutôi neulawan ulama Aceh, hana masalah. Neuwoe keunoe. Lôn siap maté demi ulama. Neuwoe keunoe. Neuwoe nanggroe Aceh, bék meupék-pék inan di Malaya ataupun di Kanada. Neuwoe keunoe, neujak seutôt lôn ataupun neumeurumpok ngon lôn. Ataupun lôn jak bak droeneuh meunyoe na hinoe di Aceh. Nyan, nah. Ha, karena dasar phon meunumat Aceh merdeka nakeuh peudong daulat Allah. Meunyoe ulama tahujat, kiban taneuk peudong daulat Allah. Kiban taneuk peudong daulat Allah meunyoe ulama tahujat. Ulama wajéb tajaga. Keureubeuen geutanyoe nyang pungo-pungo bacut, nyang dawa,